Video ka he. Nga ne lo ka me ti wa. Pau ti la. Pau. Sana lo na. Long live all. Hi jing ka me, kei tu tu, ka ha pa ke tu cha ne. Ka ha tu ke tu. Asel du, asel du du, ha ka ma ki ka me. Hey. Bona. Chang window la ni ke ho. Ma ka nu ma. Ha. Ma ha nu ma. Ma nu ma. Ko lu la. Video hai. 1st, 2023. Aman 10 a.m. program. Nungah Nini Babaite, Houdan Thinga Hahdoh le Vangphongpina. Kin thempu Reverend Letphalin Chongloi Area Pastor, Lamlui Pastor Area. Amun TJT ECA Church, Songpi Grouping Center. Anikho 2nd March 2023. Aphat 10 a.m. program. Conduct Pa Jakhou, Youth Department Chairman. Thangvah taona Pa Leitingkhom MED Chairman. Lemna thusei Pa Jakulen Baite, apalen. Vahchoila, Nu Lamneithing. Seiphatna le kasimdohna, Pa David Lunkhao, Secretary, Church. Maicham sempihna, anu hung intin, kin thempu hin ju intin. Vahchoila hung hikit intin, kin thempu jou phat le, area choir ho nahung hi diu hintin. Pute phat hung hintin, chule pute phat jou a, an jui kit ding chule kotol haosapa phat. Amani hi ding ahi. Kotol haosapa phat kichai le, houbung te phat hung hikit intin. Houbung te phat kichai chai le, insung mite phat hung hintin. Chule Vahchoila, nungah Tineichoi hintin, AWC le area department ho phat hung hintin. KWC Songpi area te hi reception langa ka program ho, kabol ding ho kakibol tauve ti hi program a chu cancel kit hitan tin. KWC ho phat kipe talou ding ahin. Chule Vahchoila ahile Nu Lamneithing hung hikit ding ahin. Kingnei Dingnu phat ama, mounu phat hung hintin chule kipa thuseina le thilpha bolna venu hung hintin. Phat chaina le chadonna taona eimanpi diu Pa Tilthang, Church Committee member. Hiche chu tuni phat a phat chomcha eikimanchah diu program houbung in manmo tah a kisem program chu kahin simlha hintin. Ahi jongle tun hin Kingnei Dingnu jong ahung lhun tah toh kilhonin, kipatna taona, thangvah taona nei ding pa ama phat kilou ding kou tau hite. Kana gon uva, kana taona ho neiga hin uva. Tunia, gamla naiya, ngailut tah a thilna kinei ho kala jong, gol le pai hina houbung ngailutna jal a hung kalsong thei a, aphat le amun tah a kin gon neisuh bulhit jiuvin. Kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Nei ngailu, hingjing vanlam ka Pau theng Pathen. Tunia kin kigong hi nangma thu dungjuiya kagon u ahi toh kilhon a, nangma eilamkai u le ijakai a eikithopi diuvin napanpina ngaiyin kahung tauvin ahi. Pandat ahin, thou ding ho ahin, kimangcha ding ho ahin chule, kin thempu ahin Pakai, phat chan chan geiya nangma chanu dinga vangthupina kin ho lolhing tah a kakai theina diuva, kakin gon ho jouse, nangma ho, keima ho jouse nangma khut a hung kipedoh in. Hiche jouse chu thisan man a Pakai Jesu Christa min in kahung tauve. Kipa umin thangvah taona, lungmong tah chu Mission Department Chairman pa konin eina ngaitha tauvin. I program teu hi kasei ma banga kan tol jeng jung jing ding ahin. Tua hi lemna thusei Pa Jamkholen, apalen, ama aphat kilah ta dingin kahin kouvin ahi. Kipa umin, chomkim tah a kipa, lemna thu in seipeh u, apalen Pa Jamkholen Baite chunga kipa thu isei uvin, tun hin aban ana sa kit u hitin. Vahchoila Nu Lamneithing, ama aphat na ding ana kou tauve. Pathen vahchoi la kilom tah mai in sahpiu Nu Lamneithing, Kuki gospel artist, ama chunga kipa thu isei uvin. Aphat dungjuiyin hin usher hon seat arrangement lampang hi, ihoi ni aneo jep jeh in hin, ani kithem u hitin, arrange chu hoitah in bol jing diuvin kahin tem kit uvin. Phat aban ana simdoh kit u hitin. Seiphatna lekha simdohna hung hi ding ahitan. Ahin kilah ding Church Secretary Pa David Lunkho ama phat in kitao hite. Amen. Sim ding te. Office of the Tothen Program, Bazar, PJT, ECA Church, Langkalu Pastorate Area, Songpi Booking Center, Churachandpur, Manipur, 795128. Hetsahna or hetpina. Ningnei Vahvai te hi Tilou Langpum ahin, chule houbung mi hina dimset. Tahsa le lhagao a houbung toh kalson khom jing ahi. Amaho dan thenga akeng neina ding ahin. Houbung dan kalai ma ngacha dingal le molphona tohdoh umpoi tin houbung in. Hiche lekha hi hetpinau dimset kahin pe uve. Pathen in amaban hinkhoa thangpi jing hen. Ama houbung toh simin kate, min ahile Ningnei Vahvai te, apa min Lunginthang Vaite, anu min Chingkhuling Vaite, apen ni ahile 24 December 2002, atwi lutna ahile 30 December 2018, alutna pa ahile Reverend Lunthune, alutna houbung PAP Church. Chairman, General Haokip, Secretary, David Lungkho Haokip, tunia, sina tuin si, tuni kin tin tu pa kona hung pe ka din lo kalaman. Upa David Lunkhoin, phat te ho kitup tah in la jin, ama chunga kipa thu isei uvin. Chule, aman ahin sei got in chun, tua jong hi, Youth Department te hin, ama chunga thilpha kabol nau le, ahilou le ama toh kakiloikhom nau a vahchoi la, kasahkhom nau achaina pen phat kahin man diu ahitan. Hijeh chun amani jong hung ding ding, ihung dinpi ding u. Amani jong ihung dinpi uva, chule thilpha, ipi ham lamkai lang hon, hung kibol jong chin chai uvin lang. Hijeh chun pahvui opi na phat toh, chu chu thilpha bolna chu avel vel a din talou ding. Hiche phat chun imang u hitin. Kasei ma bang uvin, ama hi Youth Department a sei ngai pen tah loi khat chu ahin. Tunin hin lhahdoh ding hi Youth Department ten jong, thom ho akisa mama in hinla, alou thei lou. Pathen thilgon ahin lhun tah jeh a chu ama jong keng nei ding ahi tah jeh in, achena a, ahilou le, achena gam a Hamjang a phamai ta ti chu Youth Department ten kan lhah nau tante. Chuchu hin tin tuni Youth Department te ho vahchoi la sahna phat chu ikido diu ahi tai. Nang na mun chu vah lang mun in jun vin lang, chule thilpha bol lang chu, hiche lang mun a hi, bol leu tante. Amasapen in tabang pha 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 le, Pathen chu thangvah um hen lang. La kahin sah masang a bung. Kei jong. Ajo lang phat a phat chan tho tho ding. Present phat chan tho tho ding. Tua hi, kipi lo tau te tia chu. Hung keu tu, ji ka chu, ka sa, sa, ka ji ka tu, Manglai chairman pan. Pi lo, pi hung pi lo, pi pin tin, pi le, te. Kahin sei nom in, ajeh chu, tunia kilhadok ding hi khanglai sunga dinga, manchah pha tah le, itum tah khat ahi, khang kipa nom khat neo khat, kahin nei nom u, hung dam tu, ama hi itum tah ahin keiho khanglai sunga dinga, hijeh chun, kahin kit nom pen khat chu. Nahon nahin kipui teng u jongle, lungsetna, bulhingsetna, ngailutna bulhingsetna, nana lungsetpi ding kahin ti mo in. Chu hin tin, chuti tah le. Tuni, ama dinga hi. Ama, ahinkho kitah, khanglai hi nei tunia hi, hung kichai hi, hilai mun a, khanglai chan khompi, aloi agol, avon aote hon, ama hi bua hi le, amasang lampi a ni, Pathen na ding, nasa na khang kahin, khanglai kahin, chuteng tah le ama, keiho la. kilom tah mai in sahpi uvin, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei in, chule tulai tah hi youth department ho lhasam mama jing ahiuvin, tin kam tina alhaidoh nung ho hi, vena le, ahung phom thim in le, ipi jongle, ni le va in jong, naloi napai te hin kangailu uvin. Chule, hiche la ahin chule thilpeh ijakai kahin pe ho jouse hi, ngailutna sangpipi na kahin bol uva, kahin toh ahi, ti chu nahetpeh jing diuvin kahin tem kit in. Chule tua anu a kona maicham semna phat hung hi ding ahin. Chule, hiche masang ahin, mipin jong imu nom diu, ahilouleh ihet nom diu, moupa tiu tina. Ni nei ba, nei ding pu hi hung te ding chu tahsan aumin hepa. Hung lou na. O, hung lou ahile. Ama chu anungjui a che lou le imu lou diu ahitai. Ahilou ham khat le kin anei kit phat le imu diu ahitai. Teni kin nei bou hitin. Ama chu itobang ahi chu. Ahe jong im diu kei vang chu kahet lou ahi. Ahinla hung lou chu imu thei tapouvin chule. Atehpi ding le atehpu ding hi Pathen min in khatvei mipi masang in dinpi leu chun kipa um inte. Chia hei veu vo. Jesu min to hin to le. Chule, ni nei va nu le pa jong, khatvei ni din sa lai hoi tin apa hi kamu lou to kilou, apa jong khatvei. Ding o le, hung ding o le, apa hi chi, ni nei va pa. Ale anu chi langa ding in. To hin ta o le. Amani hi, amani nei va nu le pa ahin. Tua hi, kin thempu phat ana man ding tah jeh hin, nungah ni nei va, anu in maicham semna phat kilah tale chun kipa um inte. Nungah ni nei va, anu a konin maicham program a min sung ton thanim an sem ta in tuhin kin thempu pa phat ni pe tau hite. Amasapen in, tuni nikho Pathen lungsetna kidang tah ichan uva, ngailut umtah chanu Neineiva keng neina dinga program igot ho eimusah uva, chuteng le insung teni alang langa hitobanga kichenna thenga kichenna ding program hung kigonga, houbung hon jong tunin danta program igot ho Pathen eimusah uva, chule hiche lai muna kei jong ding thei a kaum jin, amasapen in iPa Pathen thangvahna kapen. Chuteng le aninan, tunia hitobang program lungngaito a hin neija, insung mite ho le nungah Neineiva chunga Pakai minin kipa thu kahin sei masan ahi. Phat chomcha kin thempu hina chun, kikhopna thu sei ding ho kikoi hijongle keiman phat sot lou cha chomcha kahin man ding ahin. Bible chang hin simdoh kating, chuteng le chomcha houlimna kanei chai teng ahile, vangthu pehna kanei ding, hichu keima kin hung hi ahitan ahi. Genesis bung 24na chang 60na chun, chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh pouvin ajah, kanaonu, mihem asang asang 10 hing noi pangin lang, nachilhah ten jong namelmateu kelkot bulpi hin toupha uhen atiuve. Isimdoh Pathen in athu, tunia kikhom le chanu a dingin athah in phatthei eibohpeh uhen lang. Tunia hin hiche lai Bible chang a kona isimdoh u hi, Isak ji dinga Rebekah phattheibohna insung miten alhahnau acheng ahi. Hijeh chun hilai Bible chang hi ivet le thanop um lheh jengin, ipu ipa ten chonna anabol u hi i Bible toh kikal lou khat kichenna, eiho, eimi Kuki society, eiho dinga i custom, i culture ho akibah dan imu uve. Hijeh chun mohol a hung pa in, hitobanga thilpeh ho, kijepna ho ahung peh a, chuteng ahile, hilai a Rebekah jong amatah adoh uva, anop phatna, Isaac toh kicheng dinga insung miten alhah u hi, eiho chena lhompi toh kitoh lheh jengin. Ahin tuni hin Pathen thu a kona imu hi, tahsa langa kichenna hi tunia ibol ding ho, jing nikho, thai nikho a kicheng ding ahilou le kichenna kin theng hi, Jesu Christa in mitheng ho ahung lah diu vetsahna a, hitobanga chu kichenna kin ho kibol ahin. Hiche a dinga hin leilama eiho jong Jesu Christa mou ding ihiuvin, phattheibohna tamtah ichan diu, hiche ichan diu, hiche hi tunia jong eiho a umsa hitobanga chu leilama jong, Nineveh jong alhunna a phattheibohna tamtah achanna dinga tunia hi phattheibohna thu ama chungchanga hi hung kikhom ho jousen ilungthim uva phattheiboh diu ahi. Kipa um lheh jengin, chanu Nineveh hi seibang uvin, area sunga jong, houbung sunga jong seingai tah, kiti ngai le kiatpi um tah chanu ahin. Alhunna dingten nahet diu chu lasa them tah ahin. Lasa them tah ho hi alung ahel a le mau jing ti sumil lou diu ahin. Hichun, kum phabep khat chun, numei lhahna kana nei khat, lungset um tah in kho thusim anei jeng. Kum ijat ham khat, kum li kum nga ho nung hin kakimuto uvin, a in a eikou lut uvin. Taona kaneipi a thucheng sei hi kalungthim a kilang chu, He pa, nei lhahna phattheibohna ho hi tamtah kachangin, phattheibohna kakilhen khel hi ka inneipu hitam ti kagel e. Ajeh chu ipi ham tia le, inneipu hi jukham ahin, lou ne ajeh chu ajet jet jeng ahi. Phattheiboh tamtah kachangin, hichun ahivangin ka inneipu hi kakilhen khel ding ham ati. Hia chu nakilhah nia chu taona manna dinga chu ahithei lou chu na inneipu in nang nakilhen in kei neingoh lou ding kati. Hichun tuni hin kagel lai le, kahung gollhang tilouva, camp laiya, camp speaker pan eiseipeh u kasumil theilou khat aume. Numei ho lam chu ve, nungah hon. Phatah a inneipu jipha, hiche nakilhen lou uva ahile, nalhun teng ule, khompi a jong napan ding, laphel jong nakiseh ding, la jong nasah ding ahi ati chu. Kalungthim a aume. Hichu tuni hin numei hinkho hi lungset um tah ahi. Enjoy in, lasa ho, Thingboi in la ahin sa in. Numei hinkho hi lungset um tah ahi. Hijeh chun, kaga ngaito teng ahile, lungset um dan u hi. Amaho hi company ngai ahi dan chu het ding ahi. Bible dungjuiya ivet na ahile, pasal kithopi dinga, numei hi Pathen in pasal dinga asem ahi jeh hin. Tuni hin ivet na ahile, numei hi a role ahilou le alah ding alen lheh jengin. Hiche a dinga hin, pasal kithopi dinga ahi. Hichu nakithopi ho ding ho hin aman jeh hetlouva le akhoh kit ahi. Ajeh chu a in alou ahin dalhah a, anu apa ngaichan ahin dalhah a, eikoma hung hi nasatah a pasal ho hi kigel thei ti kasei nom e. Ajeh chu anungah laiya chu kot akam lou jongle imu theilou ahi. Ji anei tahtah le jite vetna ahile, ei jan ipi ham program ima jongle kot kam lou a nomtah a neimu thei u hin. Khopam a ahilou le, mun chom a kium jongle, hung thouthou ding tah, lungmong tah a imu thei uva ahi. Akichat atijat nauva jong hi vetna ahile, mi jong hilou, uicha khat toh kilhon jongle lungmong pum ahi ve. Hichun numei hinkho hi lungset um tah ahin, hichun tuni hin hijongle, tunia hi Pathen in hiche dinga asem uva, chuti ngai le, mi kithopi ding, phachom nge dinga, insung sem dinga Pathen in vah nang jong nasem in ti nasuhmil lou ding kanom in. Hichun, numei phalou tahtah hi kasei jin, Job thah kona voh ding kati ho lah chu najao thei lou ding ahi nange. Hichun numei phalou ho hi tamtah jong um thou ahin, chuho chu kihilna inei ding, numei phapen tah, minu phapen tah nahung hi ding kanom in. Hichun numei seingai lou nga nga hi ajeh umlou ahin. Ahivanga chu numei seingai poi ti seingai lou tahtah ho jong athu jo pen ho chu cameraman hon athu jo ahi. Film la ho khun na, langa jing tak, langa kal tak, te la jo chet chet na hi. Jo na thei khat vang chu mi ti chu sumil lou diu ahi. Hichun tuni hin chanu Vava, na chena ding mun ho, Pathen in tunia hi na kom pi hitan, mi hijat in phattheiboh lungthim a phatthei nabol le phatthei nachan teitei ding ahi. Hichun kisong lel louva nache ding, Christian insung loupi tah a nasemdoh ding. Tunia loupi tah a nakilhah banga hi, na insung anomsa jongle anomcha a nasem ding. Ahahsa jongle khang khat kikhelna napan ding tunin chanu phatthei kaboh nom ahi. Hichun nachena phattheiboh tamtah hung chang dingin tuni hin nanu le napa insung miten maicham nansempeh uvin, Pakai lhacha keiman jong tunia hi nangma phattheibohna tamtah kaneipeh ding, kanei chai teng ahile, lekha ho le chuteng le, mova gop thei dinga hung kalsong ho, hung lamkai ho khut a ama khutsanna ahilou le chibai boh a hiche lekha toh kanpe doh tha diu ahin. Tuhin, phattheibohna taona keiman chanu a dingin nei kating. Adeh mipi hijongle, tunin hou lhacha ho, pastor ho le upa ordination ho, ahilou vai le, hung kon langa head deacon, deacon ho um a jongle, nabonchauvin hung ding soh kei uvin lang, upa ho, eiho ECA kivaipohna upa ordination ho le, KBC langa head deacon ho, deacon ho, nama le nabonchauvin hung ding uvin lang, ichanu phattheiboh dingin, keiman khut ngamna ogin a taona kanei ding ahin, nangho jouse hung ding uvin lang, lungthim chen taona hin neipeh uvin lang, ichanu hi phattheiboh utin, keiman ogin in taona hin neipeh ting, nanghon lungthim a phattheiboh un lang, mipin jong tunin ichanu a ding ahin, inaonu, isopinu a dingin lunggil tah in phattheibohna hung taopeh leu chun phante. Chanu Nengneiva, twisih a kona nan kijil dohsah pa, hiche Pathen hatchungnung. Tunia jong hichan nan puipa Pathen chun, nakeng neina hin, ama khut ban than in napui hen lang, hahsatna gimna nato teng jongle, amaivah chun nangma nasalvah hen lang. Phattheibohna hung konna hin jeh in, aman nangma hi insunga dingin phattheibohna konna nun nasem hen lang. Hinkho lhung keija najotna muna Christian insung loupi tah semdoh dingin Pakai Nazareth Jesu minin tuni hin kholamkai ho le nangailu chengin lunggil tah in Jesu Christa minin phatthei kaboh ahi. Ogin in thumna hin nei inge. Pakai Pathen, lungsetna le hepina khotona dimset Emmanuel Hepa. Tunin kachanu Vava hi o, nangma lungset jalin nangin nanpui tou peh in. Tunia hi nangma mitmu le chuteng le miho mitmu a kichenna kin thenga kicheng thei dinga hin koipa Pathen nahi hen. Hijeh chun hilai kona hung potdoh ding ahitan. Adehna masapen a potdohna insung jong lhasam chom lou dingin kataopi nahi. Chuteng le aumna houbung jong lhasam chom lou dingin jong kataopi nahi. Ajotna mun hi Pakai, nangma toh jot khoma, na Lhagao Thenga napuija, kidang tah a Pakai nangma in nadinpi a, naumpi a. Rebecca phattheiboh akiboh banga hi mi asangsang hingnu dinga phattheiboh ahin. Pakai tunin keihon ama ding hin tamtah phattheibohna kageldoh uvin, ahivangin alhingpoi Pakai. Tuni hin kageldoh khamkham ho, cha le nao, Pakai, numei pasal hingin hung pang hen lang. Chuteng le Pakai aji dinga kiatpi um, pate among dinga jong kiatpi um tah. Houbung sunga dinga jong manchah thei tah. Chuteng le Pakai, malsomna phattheibohna hin polut ui kei dingin nakoma kataopi nahi. Ka Pau Pathen, damna pen lang. Chuteng ahile, nalungsetna lhaling noi chun tuni hin ama hi puipeh a, Ahinkho lhum keija nangma toh kivop jing mi nupha. Chuti ngai le Pakai, hitabanga chu namin domsang jing numei hi dingin tuni hin na phattheibohna tamtah ho ngaicha in ama dingin ka taopeh uvin. Phattheiboh chan ngeina dinga insung langa kona deisahna maicham hung kisem ho jouse jong nangman Noah maicham gimnamtui a nasatna, Pakai, leiset gaosapsa phatthei naboh kit bangin hiche gimnamtui bangin nakom hung hen lang. Abraham in maicham asem a achena ding mun ho nakompeh a nalhonpi bangin, hiche maicham hung kisem in nangin Pakai sangin lang achena ding mun ho, ajotna ding mun ho nangin kompeh dingin jong nakoma kalhangdoh in ahi. Loupina chu najabolna jouse nangma kapeuvin. Tunin kachanu hi phattheiboh teitei dingin, hicheng jouse eingailu ka Pakai Jesu Christa mina kataopeh u ahi. Amen. Lacha ho eina toupeh uvin tin, amuna um houbung lamkai hon hung uvin lang, hiche, ichanu chibai jong boh utin, chuteng le ahung gamkon langa head deacon ho ahung a le, chule khai hung sang un tin ama toh chibai bol u kati. Ichanu hi jinga gop thei dinga nangho khut a um ahitai ti chu kan seinom ahi e. Ding nalai. Houbung lamkai ho jong chibai hung bol lang, chanu jong bol utin. Tunia hi houlam ma dinga chu kihon kan pedoh ahitan. Amana jongle nangho dai tai. Ahitan, kichin tup diu hitante. Ipa me phat chomcha iman nahou va, hichan chu kipa phat hitante, tun conductor kona kidai kit. Kin thempu in phat mantam tah in loupeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal Pathen ithangvah uvin ahi. Tun aban ana che kit u hitin, tua hi area choir, Nineipa area sunga aloi apai ho. Ama hi tuletua dinga houbung sunga area choir member khat jong ahin. Area choir member ahi, apang masa loi ahitai. Tuchan hi ama jong pang ahi, tuni hi alhah nai ta. Ama jong aloi te ho toh akimuto nau jong hi, choir ho toh akimuto nau jong hi, hitia program a achen le jong hi tamai thei ahi in, ipi jongle amahon jong ipi abol nom uva, chule abol nom chun asei nom uva jongle choir leader pa jong hin, ama phat hin peng katin, hichu amaho phat hung hi ding ahi in, tun amaho ana kou tau hite. Tuni nikho a ilhanu nungah Nineipa hi. Keiho, Lamgalui area choir a dinga hi active member khat ahi in, chuteng le tuni chan geiya jong hi, ngai tah maiya ana pang jing ahi jeh in, suhkilol thei ho ahipoi in, hichu tuni nikhon jong, aloi agol te ho in jong, thil neocha jongle gape kanom uvin jongle, hiche hi, aneo thu le, ahoi le ahoilou thu le kin ngailutna jal le, kikhohsahna jal a, kipohna hita hi, aman Pakai mina eisalpi dingin kahung seidoh nom in chuteng le, ama hi, tuni nikho hin lhahdoh ding ana hitan, maban le, hung pang kit u kiti jongle, hahsa ding ahitah jeh in, tuni nikho hin keihon kalhah nauva hi, chu la khat na hi, kahung lhah ding u ahi, chu kabol thei sun u area choir chanpi hon kabol thei sun u hung hi ding ahitan, nungah ho hi akim tul jeng uvin, akhai la pen le, akim jiuvin, area choir ho hi sudim mo kei. Hia chu, fel lou le ding lang tai ka fel kha u ham la kahepoi. Chujong chu, kijat a teitei henlang le jou tin hung val kit leu. Em dai kipo ngam kit lou ding ahi jeh a chu dan le mol ho kisem ngam lou ta hi. Achet chet na chu diu vai kit a jeng ahitan. Ahivang a chu gollhang ho lungna le gel deu uva. Koi tabang area choir toh kingai kha nom lou le nang ngai tham deu deu diu hi. Area sunga tuma gollhang ho koma ka thum lung in ding. Tun jong ama hi. Phal kiphal lou, area choir ho lamkai ho koma hung doh diu hi le chu kaphal nai lou diu ahi. Kum ni kum thum beh khongai un kati diu ahinla. Keiho helou kanu le pa koma ana kithum ta jiuvin, imacha seithei um tapon, hijeh chun tuni nikho in Pakai Pathen min in, lhadoh thei in um ta le, keihon jong, area choir chonpi ho jousen kakipapi soh kei uve. Kathalel uve ti tapouve. Kakipapi uve, ijo tauve. Hijeh chun, kakipapi nau le sa len tun, Pathen vahchoi la kahung sa ding uve. Hin hiche masang chun, hiche thilpeh neocha hin, adimset a naovan nana koina dingin, nungah hon ni, pi ho. Chong le, ana le, pi ho. Hung bol e. Kipa umin, area choir hon phat dang tamtah kitup tah a ahin lo jiuvin, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Thilpha jong ahin bol kit uvin. Chule tua hi pute phat hung hi ding ahi. Pute phat ahung kichai chai teng le hin, haosa khotol, haosa pat, haosa puna phat ahin kilo pai ding, ama jong kimansa in um dingin ikihetsah kit uvin. Tun hin pute langa koipi ham ama phat lo ding pa chu ana kou taute. Ama jong pute ngai deu kahen, jongle kihon tunin, ama hi chanchin hi, mihem hi, ama chanchin hi kaban a ahile, 100 pass ding ka ginchat ama hi na. Thilse ang an ko vin, tulai mihem nungah tampi ban a ahile, mi, tulai a, nel pia sa talak se phan ne chu, kei tute hi tun sangin ka hung mai a um ko. Hijeh chun, ka kipah sena Pathen ka thangvah, tuni hi chan a kei chan Pathen ka thangvah. Tute na kihon jong, baba, din, pi di dang tamtah kanei jou pouve, tunia ka pi di tin chu adang hipoi. Na pu keiman nangma Pathen ka pu ve, chung pin ka gel ahi. Hijeh chun tunia lai kasa kalsong doh ding ahitan. Na kalson na mun a Pathen in na insunga na loipa toh phatthei naboh intin, na chi chunga phatthei naboh intin. Na insunga sum le pai mun a jong Pathen in na umpi jing hen ti kaseidoh nom in, insung miten, ka puten, la pute a kon in thil le ka pehdoh nom uvin, eipi le hung doh uvin nang kon sum pi ka chan. Sai tan tu. Tu, Pute lang ho, thilpeh phat tan ahi. Bon na ta bang ti khat se ta tuni program lo se, ahi lo su ke ka san. Isang bang ne ma lo. Lim jang na kila diu hi. Laitah amani chu dimsa. Laitah ti khan. Pute langa konin, apu kop ngel ngel in, phat ahin mangin, ama chunga kipa thu isei uvin, thilpha. Phat sot ahi jeh chun pute ki thu thu. Ding doh tante. Kipa me i vangpha ve. Hitobang phat loupi tah ahi jeh pen, amasa Pathen loupina chang hen lang. Tuni khoa, hitobanga, jineina hi lang le. Hoitah teh so, ni pu. Hiche mi ho hi tapou a hi pu so ma khat ve. Tua jong hi, hiche lai la hung tou jouse, pasal ahi poi, nungah hi, numei ding ahi. Nungah ho jouse jong, hitobanga hi, hiche soh kei ding. Ijeh inem iti ahile, tuni khoa, katunu Vanneo, aita che hi, anu le apa langa loupina khat ahi e. Jongle houbung dinga loupina khat ahi e. Kho dinga loupina khat ahi e. Chani lou momo hi. Tulai kei khat nangnoi nangnoi a hai le ya. Chani lou lou hi. Adeh dia. Hoitah numei hung jinei a, thu nom sel di di kho, mite a hung sum di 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 kho. Inui jongle, inei jong hoi chu e. Tulai a, jinei kiti va ngai tam kha kiti nei khi la le. I houlim le, i sami mu ta i mu na ma chu. Chang kha i si khi la kidal ding a ki mu ding ding kha jong jinei na kha jong ni. Tuni kho a hi, koi kidal na ti va, kitou ni lhung jong le kichim lou ding ahi. Kihoulim ni lhung keu le kichim lou ding. Ahinla, eiho te, thil kei bol le, pil pho pho, pil pho pho ve. Sat khat ning jing a thu kisei ki thum ni. Nop ta, ni khat tabang ni, mihem a ni chu na hoi ta i kihoulim a. I kibai va tua le a det thi le. Tua jong gari, gari ti ye va tua jong pu ma le ni la le. I nga la kai mai thi di ta chu. A kipu ho, i ho la ko ko na. Ni chu chu hi. Alang khat na, tunu Vanneo, kipah behseh. Nanu napa lungdei, Pathen lungdei, khosung lungdei, lungdei, na na chi ahi in. Tai tahsa tah a misa ni ding na nga tau dai tai. Sam number sanga koi ga na hi le, nunu dei a chon. Pakai dang tu jui mi hin chu mi nunnom ahi ti hi tuni kho a kolang gam a na tau dai te. Na toh kit a le chu va nanu le napa, mai neo deu na houbung mi chu va na hao deu mai neo deu. Na khosung mi a mai neo dai ti. Chuva nanu napa, na houbung sung, na khosung mi a mai hi ti a phat na kolang a koi ta banga misa ni le na toh deu ham. Hang nang hang, hang nang hang. Pai ta nang toh deu. Ahivanga chu adang khat na kigel, akigel kinai le. Numei hi ha hil hil te na, pasal hi kihil kha hi ta. Ti ha. Keu dan ti nga ti hin ka inu hil hil le kihil. Tua jong hil ta hil u chu te son pal ki a ha ha na ti chu. Ba na Satan kim. Hai jong na anu le pan ha houbung mipi hoi ta hai jong le han. Kulanga khu lei pha chu ham lei sia chu ham ti ham chu. Vai na Satan din do va te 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 ko ko na Satan din do. Kha kha yo le din mo te mo mi pha lo chu na. Dan thing ni ni. Dan bu yo ang ki le tu ji chu. Ko a ko chu. Ka ni he ni he. Vai ta ni pi no ya ba ni ho na lai na. Vai ta ki la tu che na an ba te pe te pu na bo ka na de na chop che chu chu. Na ka jo ba. La se a sa sa nan ta lo. Oi na ka yong la so ne ta bo lo ta na. Ni chu chu dan the sa na dan bun chi la chu chu ni na. A ko a ba tu ni a ba. Ba ka te no ba ne ni anu a pa ko ma ma hi. Hau na se do. La hu ka ya yong loi pai van ko no chu ni. Nu le bei mi hi thu chu anu le pa to. A kina nom lo, a pi a pu te to a kina nom lo, sa se nom le se lo. Hin kholom ta mang hi, ahin la kholom nga vang chu. Lei pha chu le ni sia chu. Bal a ha ha na tu bal ko a kila a kila le lung ya ne le kan lo chu. Hoi ta lei pha chu ho ko a ke tam ta an su thu chu. A tua he hoi ta bal ha wa ma ta mo le. Kholom nga kom to ta nu han lang. Hani la thu ni ta le, la sa lum nu la sa mo le la hu mai thei ke ha. Choi ka ge la le ke. Ni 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 thu chu nga ka ni he ja tu a he. Dan the la dan bo la lu na dang ding yo ke kam ke a. Tu la ko sa la tam yo he ko ko si do ni ke. Ko ko sa ta sa ni ko ka ni. Som la ka be ni thu la ni. Ave anu apa mi kian sanga, ko na Satan ki wan kita sang ni chona. Ko a ko sin. Choi ka be na la ai wa nga ba ni chuang tu ni ki tin de he. Hichi ga tu na ju ba le la nga no ku mi ku su mi no na pa ba su. Mai le ta su ke ku la de ki ki chan tu e. Ko a ga lo ki chu hai ta ni de he. Chu chu ka sin ko lu ni tu ni ke de ti ma pe yo ti ka ni poi. Hijongle thil neocha jong hi kibel hi. Keini, kei le napi, memorial a nangma, kipu dinga, kipu e. Pute phat, ache jing lai hi in. Tua hi, adang jong nalai le kilom in. Kilo pai pe ta leu chun. Ya, hetsah nei uve. Pute phat, abana. Kilo pai uvin lang, tua phat nung thu mo chu. Pute phat ahi, pute ho e. Ang thum jouse chu nang kilo uvin lang. Chujou teng le hin, haosa, Putol haosapu phat, hung hi ding ahi in. Haosapu phat chai chai le hin, ani kiging dinga, hetsah chai le. houbung te phat ding ahi. Houbung te phat a hi, Khotol houbung in ahin lah masat ding aban le, tu le tu a phat hin thu KBC Thinghangzang. Ma chang ding tu ni. Pon api, apin jong pon an be pi, api te ni he ma ni he. Pi te pu te ho, phat mang te ho chu tua hi, kila uvin la. Aphat adang kipe talou ding ahi. Lim khat vei chu kap uvin lang, aban le api khat ma chu kap kit uvin lang. Tang ka kit to. Api khat hung kit in, ding o. Phat hi sao thimpi vang nalai jin. Tia no behseh ding jong ahipoi, pung 10 le thanai lou hi o. Tua hi atamjo hi program ho hi atamjo tabang hin kichai tai. Sedang dia ko happy dia dulu. Tuhin Khotol haosapu ama phat kilah ding in kou taute. Kipah e, Pathen in phat pha damna eipeuvin. Tuni houbung program kimei hotin vava in. Tiang neina ding phat aneina chunga kanam lou ka kiti le, pung khat pi damna kanam sungin thu kagal le uvin. Tunin atahtah isumin kei jong ama chungchanga gingthei le houlim thei a kaum jeh in, Pathen loupina kahin pen, Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. Tampi sei ding jong kahe hih in, Pastor pan tilkhouna phatah anei in, kamasanga Thathang in anei jin in. Tunin ken changkhat changni kasei nom chu, Vava hi Jolang khosung mi hinale, ahilou le TJT houbung nungah khat hina in, kapa cha in ken jong adinmun ho hi kasimna um hih e ti hi tunin kaseidoh nom tan ahi. Houbung in jong ahin phongdoh tan, kati bangin, tuna hilai muna ama program a kadin hi kakitah mama in. Ama chu kalung amai mang jal in, api a hung rin, Vava thu asei in. Hung kilap jal khat a ti ho chu kana gel ji hi. Tunin kakipah mama in, iti jongle, kipana jal in tunin ken thilpeh jong kanei thei pon, apinu toh damna khat chun, ipi khat thei ham khat chu ana hin tin ti chu kan ngansi jeng ding hin tin, tunin ama dinga akhohsa chule apu pakhat hinan ken jong vailhahna changkhat changni kanei nom chu damsel in lang, kiti neina Pathen in aboh intin, amasapen in Pathen dong in lang, eia kaiya Pathen kimapuisah le chun, amalampi vang ding ahi ti kaseidoh nom in, chule amasanga kahin sei bangin tunin, alhunna ding lam te jong hi kakimoh seisei le, jangkhat kakihou nauva chun, ipu ipan kai chin, ipi ham kikai met le ti tabang khat chu ati hi boi. Tunin Christian khat hina in, alhunna ding te ahin, alhun ding nu ahin, tin katahsan bol khat chun i Bible a imu chu, thilpha bol ji henga abol lou chu chonse ahi. Christian khat in, Hatah a gel ding le, ajui dinga kadei hi. Chu tunin vava jui dingin akhatna kaseidoh nom e, anina alhunna. Amazon te, in jong geldoh ding kadei e. Hichu chomcha, phat in ti jiuva, kipana jal le, chomkhat chang ni, kahin seidoh hintin, seikhel kavalam le, ipi ho jouse, nakoma ngaidam kathum in, i Pau Pathen jong eingaidam hen ti chu, kaphat chaina, mi heu kakipah e. Khotol haosapu in, aphat man tamtah ho, tilkhouna ahi in, kipa thu ahi. Ahinlou jeh in ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal Pathen ithangvah uvin. Tun hin aban, iphon lhah ma bang uvin iche ijom intin. Houbung te phat hi, Khotol houbung hung masan tin aban le, kei vel dingin lou ama hung kichai chen le, KBC Thinghangzang ama hin kilah pai kit dingin, aban ban a hung kilha ding tin, amaho phat hi pe taute. Nungah vava, kin loupi tah te ho, bang thei a, damna man tamtah phat, phat i piu Pathen thangvahna kan pe nahi. Pi jong le, houbung miten, kan ngol taona le, area tina, khosung leng sunga dinga tabanga khangdong, Pathen lungdei a, achonna dinga ta, taona ni kimanna ho chu, tunin, hilai muna, nungah, Nengleiva chunga, ahung vui lhon nai le Pathen thangvah un ahi. Jong le, i neo lai chu dihsen in, vava, pochat um mama jing ahi. Phaipi a che ding ni jong le kimu thei lou ahi. Phaipi che ding kiti chun um a kin, i lunggel a numa num ahi, numa ni phaipi che ding ahi ahi. Lunggel um mama jing ding ahi. I nu i pa toh, khul gam langa kona phaisi ni hung kibut chu nom mong mong e. Tabanga chu ama tunin, Imphal khopi, ama jin ei ding ahi tan, kipapi um lheh jengin, nungah ho jong, area choir ho hen lang, houbung nungah ho jong la phai lang na hin kihol soh kei kit le chun, thang sung hung kivangset kha kit le, kho kei kit de he. Chule, houbung in, khosung, houbung sunga jinei chanei ding, ahilouleh jinei ding, jan thenga kikha ding, akichen ding ho jouse hi, nasatah in, houbung kipudoh a pat in, nungah bul lang ho hi chouna lentah akinei jingin. Ahinla, som lah a khat tou hin ahin boldoh ji bep uvin. Aboldoh lou chu hampha ahi jingin. Tukhang a, nungah bul lang ho hi kavet le kasit mama jing. Kei khang lai le vei ni beh, dan a kiti lha le hi. Pochat mama hi tulai a hi. Anom anom jing hin, ti nung le. Tunin, houbung te ho jong hitabanga dan thenga kikha ding ho hi. Chouna lentah a kibol kilhon in, adeh in tuni hin houbung mite hon, tukum sung hin kavangphat nau lentah khat hi. Tu March first week na, va kalha lou le last week na khat laiya hin nungah khat kapui lou le kopna khat kanei kit ding mai jun tukum hi houbung mite hi kavangphat lheh jing le tin kaseidoh nom in ahi. Chutoh kilhon chun dan thenga jinei amai le insung mite houbung in, tampi hijongle kithopina dingin, dangka 10,000 kithopina kapeuvin. Um le bel, thil keu ijakai, houbung a property ho jouse hi, angaichat jouse hi free a jah diu jong kaphatsahpi uvin ahi. Chutoh kilhon chun, mangmo a dinga kichin jing dingin, belpi khat toh kapeh lha kit nalai u ahi. Hichun tun, tampi seitalou houbung secretary pan toh hin pedoh un kating, bel chu hin chai intin, chuchu alekha kijih le simlhah nan in, chuchu kahin pehdoh le houbung te phat hi ding ahi. Ngailut lhahdohna thilpeh, nungah Nengnei Vahvaite, date 2nd March 2023, Thursday, PTJTECA, chu kijih ahi. te chomcha kan man ti, chan chu tante abana hon kilah pen tante. Amasapen in hitobang phat pha eimusah Pathen thangvahna neipeu hite. Pathen phattheibohna jal in hitobang pen hoa hin kei hi neimu chim mong mong tauvin ati. Keiho area na chu, houbung mina chu, kahoimona kikah thilpi a kahi. Ipi hijongle, tuni nikho a Pakai a jana chang Reverend Pu hi. Chule, ngou la ding. Chassad Avenue, KBC Gambih number 9, Gambih number 1. Head Deacon Pu ahin, chujongle Kuki Baptist Convention Main Department a Secretary Reverend Toma ahi. Chule Houlam Katho ahi. Ahung khom ho jouse. Salam kape e. Jong jong kavet le kahetsah mi tamtah aumin. Hilang jong kavet le kabah jou kei in. Hilang jong kavet le mi jong kahesoh kei in. Hijeh chun kipa aume. Ningneiva hi ka topic chu ahile thilpi ding kahi pouvin na. Hijongle topic neo khat na hung lut kati. Ningneiva hi kahet khel lou ahile, ahung nunga tila pat na hi koipa mi seile, anu apa chu ahung nunga, kang sunga hung nunga tah ahi. Hijeh chun, ji nei ding dan, um ding dan, ila chu, kei nang kani kihou ding jiu, kina jiu hung. Hiti chun aman jong kasei angai jin, tuni kho chan gei a hi, kagel a hile, anu apa, api apu, kei chu sei, mi na jal a, tuni a hi, hou dan theng a, kinei dinga um hi kagel le, kakipah in, Ningneiva chunga kipa thu kahin phong in ahi. Seisot jep le, abana hon phat nahin lah kit ding hin tin, kapeh ding hi hin phong lou kati hin, keima phat hung kichan, hung kitante. Hung simdohna hin nei kate o. Presented to Miss Ningneiva Baite by Thinghangjang Baptist Church KBC Gambih number 9. Mova. Ipi ham ka pe pe te le. Ya, hin ni di di thio he. Insung mite phat hung pai ding ahitai, insung mite phat na hi, hiche nu hiche pa ti hi. A program a hi umlou jeh chun, koima kilo ding ham ti chun ho kigon dan hin tin. Insung mite phat na kichai chai le, nungah ting, Teneichoi umna a, nungah Teneichoi chun Pathen vahchoina sa dinga gon sa ding um ding hin tin. Tun hin, insung mite phat to ding ho phat ni kitao hite. Tunin, insung mite phat in ken kan lap ka ti. Hung na, amin achun lou jeh chun, hiche achung pen umlou jeh chun keiman kan la ring tin. Chukit le, insung mi na, phat in. Kari in, kan sei nom chu khosung, khoto, sapu, houbung lamkai te ho ahin, gamsung, khosung nungah gol lang te ho ahin, Pathen lungset in tunin kachanu min dan thenga, jinei le thei phat te ho, le nikho hung lungin, u le nao in. Ahin, u le nao ahin, lamkai te ho ahin, amaho jal a kikhom te ahin, min masapen in Pathen thangvahna kahin pe masa nahi. Chukit le, kei tahsa ham lou kahi. Kaham lou, kaham lou pon, pao lou, kapao lou pon. Hijongle, kasei nom pen chu insung mi na, kachanu hi, u le nao, u le veng, chule, gamsung mi hon, na phatsei le jeng, na phatsei le lung uvin, Pathen phattheina, kachanu in tunai dan thenga nei ngai ta. Chukit le, jinei na a hin. Tabang, ama ko a hung lung jam chu, ti chu. Pute ham jong, kasei sa sa mi. Kasei nom pen chu, ama hi aneo vano a kipan a, hiche lama apamoi, achonna, agitlouna, akihei kha pon. Tunung tuma le, ama hi mi phatah ahi ti hi, apa, apu keiman jong, kaseina kahin pe ahi. Chukit le, khonung khoma, alungthim, ajineina lang te hon, na kisuhset u le vang, kahe pon. Tutu ahi, mi phatah ahi, ti thu kasei nung ahin. Chukit le, thu tamtah, damlou kai in kasei thei pon, hijongle kachanu, Vava, Pathen in, phatthei nabohna chung chung a, nakeng neina, ken jong phatthei kaboh nom in, napa, nanu, napa nanu ahin, najineina, imacha, namai pa na ding imacha sem lou hijongle, neite, nakijih theina Pathen in namapui hen lang, nakivei hijongle, Pathen in namapui hen lang, damsel in, lolhing tah in, insung chan u khat in lolhing tah in, lungnei tah in, napang ding ti, kan vai la nen ti, among le, na la sin te tu, among le, ka cho yo chong tu, Pathen ngaidam na ti a, nei ding in tin, kan ti nei. Chomcha ka hung mu chu chan chu kan ti mu chu mite hi na. Insung mi laka, ka upa le, insung kikhel man se chu. Ama ni ka ti he pu. Chu kan si jing thei ahi jong le. Ka seinom khat chu um, ka seinom ti chu. Tuni nikho hi tabang phat nei um le nang kan gel tu le, ka lungthim a kan thei le ding. Adeh in akikhom jouse ho hi ka la le, ni, chi khat nang khat hi. Ahile. Masanga news i vet na. Mai lo la. Ve do lo na. Gamchung a thuthang gal thuthang a um. A gal thuthang te ho chun. Third World War na um lou, taram tia hi mi na hi, mi ching mi thim ho, kiphat na hi. A Russia te lang le, Ukraine lang te chu, ban, tu ban, mi lungkham lai a, man kena, i ban wa i gam u, i kineipiu, Burma sung, Myanmar sung. Kan tina ahung chu na hi. Ipi iti dam kiti a, chulang kama lang, i gam sung wa hung lut jong, hung gal jong lut jong, lai se na hi. Ale kiti ke na le tuni a hi. I gam sung uva, i chen thei lou ham, i chen mo lou ham, i nam pumpi uva hi. I kot ding sung, in sung, in sung ha ta. Kihon tuna hi tong program ni neo hi. I u i nao i jan na. Mi nu mi pa. Lamkai pi pu i jan nam chan hi, in chan hi, tuna hi, i ma thei lou, i thei lou a hi. Nam khankho a, i thu ding le masa ding hi. I ma thei lou jeh a hi, numei chapang kisan san a hi lungthim lou lai ta hi ji hi. Hitobang lungjing lau lai tah ahi, program hitobang kanei hi, ahung hung hi kagel a kahile. Lolhing lou ding tam tia kagel a kahile. Tunia, yasana, Pathen loupuina a. Hitobang program ahung hi a, kagel a kahile. Kipa lou thei kahi pon, kipa thu, em, kipa lou thei kahi pon. Hijeh chun, jam tah, value tah, mana program chu, Reverend Pu, aban kena, Pu Tehusa Pu hi hen lang. Kongvi thingte hi hen lang, u le nao, nao le nao, pite pute, ni le tangte hi hen lang, pu hi hen lang. Amasatah in, insung a konin, nangho jouse jal a tuma hitobang a, katunu. Ngailutna jal a hitobang program ho in tah a. Gal thuthang le, inam sung gante hi bang lai tah a. Hitobang program le hin tah ni hung upi ji u hin na ngailutna ho ngai. Ngailutna kipana salam kabol ni a hin na bol ken salam kabol ni e. Kisei ana le keiho hi kan sung hi kapute jal a tunia hi hitobang program hi kimang ahi. Ahinla, tuni in program hi in neite lang hi te jing um jong leng. Ihet ding kapute in, ihet soh kei uvin, kapute in ihet soh kei uvin. Tunin kan sung thu sei lang, je ka genealogy su mo, aphat chu na. Hichun ahinla, neokhat kasei doh nom chu. Kapau hi, ahung kisa mi mo hi. Jitha anei a. Ahile. Achate hi chaga na su in, chaga lou ding chaga su in. Ajinu meithai lou ding, meithai su in. Ahinla, tuna kakipa pi le, kasung pi le chu. Pute bel ti hi. Ipu ipa hi, seite hi, pute bel hi. Kicha dang hi. Pute, kanu phatna jal le, kanu lungletna jal le, pute phatna jal le, pute lungletna jal in, tuni hin, ni nei thei chan ni thei le. Hitobang program mang thei na tong hi ka, keiho thahatna hi, kapute thahatna. Hiche kagel teng a kahe le, sei ka he poi, kapute chunga kipa. Kakipana kasei ching thei. Kapute kajana kasei ching thei. Hi e. Hichun tuni hin pute koma hin. Tulimna. Ahilou le pute ana ke, kapute in eingailutna ho hi. Kipa thu sei pum lou hi kagel a kahe. Thupi kasa jo hi. Chu kagel a hi. Hung ding lou kahi. Achaina in. Injo a thusei pan sei le. Nangte hi tuni program dan hi ahile, kachin kile vo ati pa chu hung su hi. Hichun pa, katunu na ding te jong hi, tute mama hi ti. Kanu jong mu nge. Athu mu jong la kadang kada poi. Imacha kasei thei poi. Kapute a chu kapute a nahi jeng le ti hi keiho, kipe lut kape na hi. Dan a thu jong kasei thei poi, kachanu kangailut nau, katunu kangailut lou nau. Ama, kapute kaja. Imacha, kape le kape. Hichun, tua, amo ding pa ma, jan ha ma chun. Keiho ding hin gel bang program hin susa ve ven lang phai la kin le ding kai jiu chun program a nang te pin in min bol pin ti le. A program ho keiho thu thu le kit la na ho nu program thu le. Ahivang kiphat na ma ka pum le kiphat na pum keiho. Ka kiphat na thu le. Hichun ka sei ding ho ka sei thei poi. Pha hi mo mo ka kimo mo ka kiphat na. Hichun hitobang a pute kanei kha jeh uva, pute ni mitsu uva. Hi, pute chu, hichu tuni in ka insung thu, ka pu ka pa thu sei dan hi, la lou dan ka hi. Pute hin, pute hin ka pa mi insung uva. Ka nu, tunin, ko ka sa pen chu, tunia hi. Tesipi ka nu hi, na hung tu han nang hi la kan ti le, hoi na ngai tu hung sa ti ho ka wan. Kam. Hello, tu tu pi. Ahin, mi pha kiti le, mi lunglen, Pathen he kiti hi. Leiset chunga hi dam soh teitei, hing soh teitei, ti hi tunin ka nu chunga hin ka hu. Ka pa min, adu a min, ahivangin la, ama soh le akithi lou kita. Ama, tuni chan geiya hi, ka nu min i up ni kit na la hi. Ale ka kihet til kum li kum nga lang ahitai. Ka kihet til ka kimu til ni hon ahi, tehse ham kati kit le, ta ka ve kit le. So, sia kit nga tha je je kit. Ana ja na bo kihoupi na abu hi chan iti. Tahsa hi le a hoi se. Hiche chu ipi a Pathen vangboh le, athilpha bol man le, alunglet na. Ti ho hi ka mu le, a chu. Pute chunga hi, ka kipa na hi, chu. Ka sei jou thei poi kati na hi, chu. Hi e. Hichun, tua, ana ding te jong. Ka chanu, ka tunu la ding te jong hi. Pute lam mama hi bou. Tuni chan geiya hi, test ma sei a le, test ma kisei ma le. Eima kithasei le, sakhi ngal te ngan ka khui ma. Ka kithasei na. Tuni chan gei hin, ka chanu, ka tunu hi. Apute thasei jong chang in. Apute lunglam a tu. Ala ngai jong angai bou le. Lung in lungset bou le. Keiho dingin jong, phone behseh le, lung na chin na lung behseh le, lung na lung behseh kani. Ahinla tua hi asim ding te, alutna ding te jong hi, apute hi, chun apute hi. Request ka bol nom kit chu hi lai. Na tunu hi, na mo ding ahi, na cha hi. Hichun, keiho koma um sang, no, koma ama le chun. Ka gel u hi, ka pum lungmonpi jing mai jing. Keiho koma anu apa, ahing nu ahing pa hile jong le. Keiho koma um sang a, anu alungset te, anu apute koma kiheng jong le. Keiho lungset sang a, apute lungset na hi jong tin. Damthei jong tin. Amahon. Mihem hi ilungset na le. Kihou mo hen lang, kipah mo hen lang, ilungsetna na jo jeh chun, ilungsetna ipi imu thei hi, imu khulu. Hichun, ilungsetna, ilungsetna na te pi, kinepna jal chun, athum a jong le. Na thum a pen in jong, kihi ho na ti ve. Ti chan ka sei pu ven ti, no, ka ti na hi, na hi. Ni bang chun, ka hi, ahung chi nei na ding ahi. Agilou a ka poi na ti van hi le, na lung ai lu van hi le, na lung ai te te ding, tuni program hi, ti ta ma ho ti bang hi. Ti ma ka na chi ji ma, ti ka deisah ma hi. Hiche jeh hin, pa na sao bong kati. Hichun na ho na hi, na ho na ka ho na hi, na ho na ka kum ho na hi, ti jang ka. Ka tun, ka chan khan. Adong khat le. Keiho jal chun ka tun, ka chan, na mo mo chunga. Lu a mo khat ngam ti ho ka, mo khat a khat lam jing te bu ne. Hichun, na ho na. Chanu hina, mo hina, na sin hina, na tunu hina, mo hina, hin ka sin hina. Aphat lou na jong. Mihem in jong ka phai ka ti na hina. Tia chu ama chu pu pa pa chan ti sa chu pa tia na na no ni chu pu koi na na hi. Hung kijing kit nalai. Tuna keiho insung a dinga hi ama hi athi kha na. Keiho insung mi athi kha na. Nangho insung mi kive na. Mi nasa le ta. Aphat asemna pa chu nangho pa na. Keiho kasei doh nom in. Hiche a tah chun, keiman kasei nom chan chu, hilang tamtah sei na, hilang kipana jal tamtah kasei doh nom. Kha na kimu a, kasei nom tamtah hilang, hichan chu sei nom kati, kasei kei lang, ngai ba jing lang, sei kha chan nom a, kimu ni, kimu sei na, kimu thiam na, man, kasei doh nom. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngainom um tah mai in sahdoh piu nanga kinei choi chunga kipa thu isei uve. Ahelou ho chun, ama hi tunia ilhahnu, asang anoiya chetnu hi, hichu kahin phongdoh ahin tin, chule pate ni, chule pute ni, insung mipa hina dola houlimna kitup tah mai hin pe, amani chunga jong kipa thu isei uve. Hitabang kin ni ho hi kin kagel in, kinoh thethu a hi aphachom ding kasei ding a chu, kinoh thethu behseh le hin, ilungna achim thei poi. Adeh chan insung mite, insung mite kitia le insunga pate hin, tua pa bang a chi pau chun, ipate ni bang chun, insung tunu chunga kilhanu hi, a insunga background itabang ham, a history itabang ham ti chu, kitup tah a anpe ho chu dolkal ji ahi na. Akipel lam kei itabang a anpe jing chan ama chu avel vel kipa thu isei uve. Apute hin, insung mipa hin, hichu hi kinoh behseh ding ahipoi, nomtah la ding ahi. Tunia Ningnei Vah kilhahna hi, Covid le mang kit ute kiti jongle hithei talou. Adam sunga dia chaina hitah jeh chu lungna chimset a lhah diu ahi. Hijeh chun phat ma ho jong kinoh behseh uvin lang leu chu jole, seilou lou din seidoh thei u ahi jeh chun kinoh behseh ahiuvin pung jong khu 12 jong phanai lou ti joh chu kahin sei hin tin. Phat aban a chu, ani si kit u hitin. Tua hi AWC Area Working Committee ho phat hung hi ding ahin. Area Working Committee hon phat hon kilah chai phat u le department ho. Akiti department ho hi area sunga mama ahin, Youth Department ahin, ME ahin, chule lam chom chom kiloikhomna department ho, lamkai ho, akigong ma le nan kilah jong pai pai ding u. Amlou le vang chun la, tete hung talou ding ahin. Tun hin amasapen in AWC phat ani piu hite. Sei ding helou, un ken sei ding kahou in. Sei ding leng ni sahum kei a kasei ding ahi. Kipa umin, ahinla kipa um ti jong chu mi khat kho in kipa um ti jong chu boi um ahi. Kipana jat chom khat aumin hichu ahile, houdan thenga pasal anei theina chunga kipapi uvin. Area eidalhah ding chunga hin kipa um hih beh jenge, kati le uvin nom ding dan ahi. Hichun, tunia lutna dang ding lam ho hi KBC ahin. KBC a hin kei kapa neocha ngei ngei mi ni amin Tunlal le Thonglinmang um hi. Ahinla, KBC kenu ichan ham tah hetna kanei in, Vava hi eiho kiloikhomna tu neocha kikhe hiu ahi ti vang nahet ding kadei e. Aban hin, Pa Hemlal in phaipi che ding le ki-imu theilou ahi ti chu adih adih. Tulai jong keiho phaipi che ding le ka-imu theilou ahi. Na haosapu Biren khosahna hi, tulai hin Kukite imuna thei pon. Phaipi che ding ho hin ka-imu theilou. Vava jong gim lheh ding katahsan e. Anina a, apupa hin sound kitup lou thu asei. Sound chu TJTK ho kei hi amang mun kahin kahethem lheh ding, nai deu ding, gi deu a. Ahinla akitup lou cha khat aumin hichu ahile, kin nei di pa, ahilou le, nei di pa ahung lou vang, akitup lou pen e, ti chu kasei nom. Ajeh chu area ten jong kamu nom un, houbung mite jong abonchauva hung ding ahipon. Khosunga nungah khat pasal ding chu itobang ham ti amu chu kilom. Ahinla tuni hin akina mu tapon, kidei kingai, kisu imu nom lheh jong nasei thei lou ahitan. Tunung tubang nalah kit khah le vang, nakipe talou diu ahi, hichu kasei doh hihen lang. Malai hihen lang, Guntul kholai hihen lang na. Kana simdoh jin Guntul kholai hihen lang, ateng kikhopi le pha diu dan ahi. Secretary Thinghangjang KBC Church pa hi thilpeh lang hin ama sei hi nama. Mun tina hin amel akimu. Tu chu hi akipah dehset. Ajeh chu nungah nasa thim tah khat KBC a lut ding ahi hi kipah lheh hi ding in kaginchan. Mel jong ahung len thim jeng in. Ahin vang keiho hi kihapah beh pouve ti hihen lang. Alangkhat a, houdan thenga kini ga nei u hi aloupi in, Pathen chate chondol ahi. Tunin AWC in jong thilpeh kape nom un. Kathilpeh ding hi neocha ahi, ahinla meaning neitah kape ding ahi. Kangaito jin. Thilpeh teng ule, Tunia akilhan u hi aloupi pen ahi banga jing nikho alup ni teng le ama aloupi pen hi kit ahi. Ahinla akibol jouse hi apasal lunglhaina dinga akibol. Hibang bangin tuni nang le kei mou ihin. Jesu Christa lunglhaina lam idel diu ahi ti pa hi athupi pen ahi ti hi Vava in ana sumil lou hel dingin dei kasei. Leiset tahsa masang chun nanu le napa lung nahol in, tunin napasal lung nahol kit ding ahi. Hibanga chu leiset inam lai suse uva houbung miten Jesu Christa lung ihol ding poimo ahi ti kaga seinom ahi henlang. Totna toh tah toh koma thu kahin sei ahin, ana ngai ma hih un lang. Bible khat hi Mission Department in present abol ding ahin. Vava in hahsatna toh kum le hiche Bible phongdoh in lang, sim in lang. Hiche hi area mission te hin eivailhahna Bible ahi. Hiche tilou hin leiset a kilhamonna ding khatcha umlou ahi ti sumil louva. Nikhat le bungkah khat bungkah ni beh nasim jing leng Pakai minin temna kahin nei in. Hiche Bible hi Upa Letkhojam in pehdohna in neipeh leu kipa um inte. Abana hin keiho hin ahile, thil asalum ding koina kapeh ding ahi. Hichu apasal hi aphat seh a, avaigei kom, avaimat kom, thil akoipeh nom kom jongle, lumheu a aga koipeh jing thei dinga kagol ahi. Hiche banga chu manu ana manchah jing dingin Area Working Committee, eiho hin area itin, KBC hon gamgi ati lou. Eiho hi Lamnalui Pastorate Area ihiuvin, hichun President kibol u ahi ti Upa Tijang in, Vice Chairman in pehdoh in neipeh leu kipa um inte. He Pu Dopkun pa na, phat ahung thum ahi na ama chu. Ipi jongle ama hi, tuni kin nei thei a dinga hi, atupou kahi, tulai kilou kahi, phat nei pe na tin ama jong, phat nei pe u hite, ama phat lou ding nei kou hite. Chujou teng le, ana kigong kit dingin chun ama jou jou le, Vahchoila nu Lamneithing, hiche chu aman konsa mansa ding iti kit hi, kan pu phat piu te. Phat man lou di kati hi. Kakigel gel le, kakioi kit te hi. Ti ha ha kichi a chang khat behseh lou chu. Kati kit le nom kasa kit hi. Amasapen in kiphalam sasa phat kahin thum ahi. Pu Kondam phat eipeh jeh in ama chunga kipa thu kasei ahi. Kei phat nei ding hi thil chu mai pon. Pute ho, pate ho. Hinkho thusim themkhat kasei lou nom jeh a chu kahung ding ahi. Amasan sei sei, amdan, ipi le, Kondam ahi, lengua, kadang kan pun masan ahi. Ni ba na. Keiho khan ni ni ba khat ni. Houbung secretary pa loi ni sung ni ho. Ni ba he tu. Ka pu Cheljam le ka pi Hainei, ka jel loi tu ni. Ka pi le ka pu hi, tu na mama, an che khom. Amani khaman ka che le. Natoh pon thom ni han. Jou sei lou, lep chi lou. Bu cha lou, long lou, kilou ni han. Chang a tu han a le. Tin jang a chang jou, chang a lou ni. Chang a hou a hou thei a, tu lang lama ka che. Future lam jong ka nga pha. Ama mi khang ang kichai. Achapa lhon hol khose ahi. Chapa tahpi. Bana hol mang ngai. Kum hi, lang. Hol khose hi. Ajini lungthim sanga anu lhahna dingin anu paten silhol de tina ahi. Ahi gama ga hol ding ahi. Phailen a. Alai tah chun, May lha. Kali ni sasa lai tah hi. Thingphang. Asil kai ding, asil ho ding, chu ni a kihol na tu lu ka ti, ka khosung. Alamkai ti. Ale, akilha ding nu, insunga chu kei abe ko, kana hi kit ngai. Ami akihol mo kei pha ding, alap lap sa sa, kana sa sa. Phailen a. Anu Leichin lhahna ding chun silkai kana pui. Isan gei chun hahsat gentheina tamtah hi kana pui. Kum nga kichen ngai hon. Akila akichen na vang kei a ka chi. Ko hon na bol ka chi ji ka na chi. Loupi tah kilom e. Ahile khonung pha ka chi chi. Ka naopa, Paul si, ani na sei ta. Chavei gu vang na la ni. Nung jong ka nung mu kha ta. Hitabang chu insung chanchin u. Ahin, naonu Leichin in, imo ding bel jong le. Kan hatah na la in na chate ana khong khai. Bol thei bol mon na lam kei. Tuni hin vet nai le, Jangkholen in Jangkho mama in, Lunminthang in. Api le apu, chonphatna le, vathona, kitahna ho hi tuni hin, ni nei va, chunga hin, lunglom kasa, lunglom kasa. Hia chu, kuna ngai pon. Api le apu le anu le apa, apan man khang khang si la. Khat mipi la ka tah nom la chu kan si. Ahile, tahi, kei kahile, thinglhang lama chun kapi le kapu toh kana chen khom lai le chun, kanu hin, kapu Challam hi pa ti. Kocha locha, ben kong si, mama le, ana den den. Kapu chu na chai chai na le, chom khat te jong hi, mo min nim sa ta mo ati e. Kapu ni bu le. Che, aya chu, thei lou ding de e jong le thangphat. Tuna, ding ni va hi, ang kon lo na le, ile pu le pa te lo thangphat hi. Ka het sun sun a chu kan sei, ka sei lou, lung na kan sei, Pathen loupina ka sei. Wa wa chunga Bible chang khat ka sei lou nom chu. Sam lekhabu mun khat i vet nai le. Midih lungthim sunga a Pathen dan thu acheng ding. Jesun akalsonna le alhona lhapui ti. Tunia wa wa chunga Pathen phatna i vet nai. Kipah behseh. Avelin Pathen thangvah in. Damsel in tun ma. Ahi neina, tahsa lam lhagao lam, Pathen in phatthei boh tin. Damtheina, hinsotna, chihna thepna, insunga mi mou mi cha hina ha, Pathen in alampi ama pui in henlang. Christian insung khat na dingin, Na phatong mi le, lhagao lama insung mi, thokha khat hung hitan ti chu kaseidoh nom a kan. Anukha kaseidoh a chan chu tante. Ti chu ahi. Amin a kan sei ta le. Ama hi, isei mei le Pu Baitala dinga Ngulmun ahi. Ngulmun te chu kei dinga kapenna te mong mong khat ahi. Ka chom khat khat ahi. Thangboi jong kipa ni, hitama hi achanu. Jamkholen nala khatcha, apong thei te hi ama Jamkhong ma jong la, khatcha, Damtheng kila. Naopa Lhunpin, Lhunminthang ama chunga hung la. Pathen loupina chana hung kipa ni si. Anu le apa Pathen phatthei boh hon tin, anunga adalha insung mite ho. Inchen khosa neh le chah, tahsan lhagao thil a jong Pathen in apate anute hon phatthei boh tan ti kaseidoh nom e. Kasei sot behseh tan, ti lam le, Pathen in kingaidam u te chan ti tan kakipah e. Tua hi, tepu tia le, tepu hin, kamounu masang ding kei nukha jong e tin. Amounu masa ding dan ahi, tua kinei ding nu, aman phat ahin lah le, jo ding le, tepu in phat ahin lah kit ding. Achai chai le, benu cha chaina hung ding tan, phat ahin chaina lam ahi tan. Pang ngai tan in pang u hite. Tun hin kinei ding nu, phat kilah ding ni ko hite. Amasang in tabang phat pha, phat pha ipi vang loupina Pathen kahin pe masang. Mihem in program ijat in kigong jongle, alolhinsah chu Pathen ahin. Tuni nikho a program te ho chu Pathen ahi jeh in, amasapen in Pathen loupina kahin pe masang. Chujongle sah le lhanga hung kalson, gamlha tah tah jong hung, namel u kamu le gamlha tah tah a hung vaikon jongle um uvin, kakipah mama jingin. Keihon program kigong ta henlang le mipi ho, anina a chu leiset ahi lai jeh in mipi ho ngaicha ahin, nangho nahung lhah thei uva ka program te ho lolhing tah a chai thei dinga eikoi a, nangho jal in jong Pathen kathangvah kit sah ahi. Chujongle tuni nikho a kakin nei ni a kin thempu a hung pan Pastor Letkholen, Pastor Letkholen, ama chunga jong chu atom be in kipa thu kahin sei e. Chujongle, hiche program akiti ni ding hin kei ga kisei sao ta tile, tahsa a damlouna kanei in, kei hin program thei ho hi, hithei lou ding ham tia, program thei ho hithei lou ding ham tia, lungding lou tah a kana um lai in Pathen in, Pathen koma katao in. Hiche ka program te ho keiho mihem got ahin, nang alolhinsah ding nang nahin katin Pathen koma kana tao in. Tuni nikho hi Pathen in, kanatna te ho jong Pathen in eihetsah in. Tunia hi ka program te ho lolhing tah a, laimun a mipi angsunga ding thei dinga eikoi a, avel vel in Pathen kathangvah kit sah ahi. Chujongle, hilai a, laimun a khanglai te ahin, la nilhah sin la najil uvin, chujongle decoration ho jong, keiho inchen lama jong decoration ho hi hoitah a jong kabol jou lou ding ahi tin, khanglai ho koma la, lamkai ho koma jong kana sei uvin. Hiche decoration ho jong phatah a, vetlom tah dinga, nei gotpi jiu vin jong, masapen in khanglai ho, nei kithopina chung uva kipa thu kahin sei kit chu ahi. Chujongle kimanchahna sung uva mihem akihin, thinlelna a dim akihin, niseh a chu bolkhel, suhkhel chu kimatchet ahin. Chujongle khanglai ikilamkaina sung uva kabolkhel jong ama le nei ngaidam in tin, nangho koma kahung tao kit ahi. Kapu te ho ahin, kapu te ho, kani te ho, chujongle, kagang te ho ahin, sah le lhanga kalsong, kasopi ho, amaho jong, gamla tahtah a konin ahin kalsong peh uvin, kei eingailut jal u ti. Amahon thilpeh in ile jou hih u jongle eingailut jal u ahi ti vetsahna ahi tin, amaho chung cheh a jong kipa thu kahin sei kit in, kipa thu hi sei ding tile, itiham kadindoh got in chun, ijou khat le isei heimil um kha dem tin, mihem chu thil khat isei teng ahile, min isetna lang chu ani vet lhih kei ji, isei hil khat lang chu ani melchih kei ji hin. kiphatdamnan kadimin hijongle, kaseikhel, kaseival ma jongle, Pathen mina nei ngaidam diu tin, mipi angsunga jong kahung taovin, chujongle, houbung ho angsunga jong ngaidam kahin thum masa e. Thilpeh neocha cha kanei nomin, keiho insung chun dei tah tah in thil kibol jou hih jongle, keima mina nei ching diu, hiche labu ho hi kahin gong uvin chu pehdohna hi nei in kate. Amasapen in, chulai a houbung lamkai ho khat in hiche houbung la hi keima mina nei chingpeh diuvin lamkai ho khat in nei hung sanpeh leu chun phante. Abanin MED te. Abanin UYD te. Abanin EWD. Kei phat in chan chu dan in kasei khel ma le Pathen min in kingaidam ute, kakipah e. Abana, kei ko phat ani kijom pai ngal kite. Manai ding atin ko pu. Kama kan manai ding. Kum khat in Kuki Baptist Convention Convener ju vote na kibol in. Keiho langa hi Pau Kam kiti, BJP a state spokesman pa, chukit le, kit mama, Haosapu le, Huyun, amani ni pa, gul cha. Vote na khu koi la la sa. Amani ta to han. Le Huyun, Pau Kam mi phe pe le cho. Nunga bani be ham. Koi la kun ka chan ni. Eini chapang i yem kiti koi la ka chan. Ya he, ka ngei ko le. Ya chan lo me o ki bulan na la yam kiti. Ya chan lo me na. Ka Pathen lo pi. Wa, keiho hin, ami hi, ka ngei, ka gel gel le insung hin, ami hi wa, wa kati na. La wa, neo wa si, neo ni wa, tamtah na ti nei te, keiho wa, wa kati. Ti u te kati. Ti chu, insung hi, kum wa, wa ni mi. Ni ka se se, wa, ka oi, wa na. Chu pa la hung wa kiti. Keiho insung hung pa na le, tu blat ngai ta lo wei. Tin, tin. Ama, kum ko wa ja ja ka kan se ha. Ama he, ka he kha lo ka tu. Ala, ama, Amar Tha Ministry a kona chu. Atoh khat na kona he, ka insung uva he, amin he, ha, anam pa he hung kithoi. Amin phat chu hung kithoi. Na, ama ka mu masang uva, achon phat ka het masang. Hichu ka chapau khat min va he. Ajinu Dammo he. Ajinu Dammo he, hiche va va hin, asun ajan ajan. Achon phat na pa chu keiho hin ka ning u. Hiche khat na chu hiche, ka chanu chu athi tan. Athi masang chun ama hin, ama thu ahin sei kha na. Hia chu ama Amar Tha Ministry a kona hi kan kihol uva, ana mi kan na lu la kan jui lu na lu ven. Hichun aban sei kit na le hin, la sa he ti kit. Kipa de kit. La sa te ho hi, la sa ho hi mi hoi mo ti na. Kei insung hi hoi mo di mo ka ta. Hichu, Serenity Band kiti ama hi na, gospel class. Tai actors ipi ipi nati bang tamtah um tan. Band team ho jong chu ahung uvin. Hiche chun, ama nahol mo kei uvin. Top three chung chung hin na. Chukit le i chenna gam mun joh chu chung chung hin. Ama hi langa hung a la nung chi kit diu ka ngaito le jam a chu, chu chairman pa ko hung hon na nung le hon kati. Amani aha ding ta ma ko chu sila na hung da hon ta. Hiche mi hon, mo pa mo nung la ka sei na. Chu chairman pa le mama chu palai hi kit ding ahi. Hiche a khat clarify kan ti ho, la kan kisei chi nam kati hi na. Hiche hi tin. Jing la hin, keiho, akhat ga nung sei kit le. Holy Mary chungchang hi. Holy Mary kiti hi, kei kapa hi Reverend, Pastor Toma, KBC Pastor hi. Ka cha ka u nu loipa khu Reverend Toma hi, kapa ni mama hi. Kei chunga ka u nu loipa hi, KBC Main Department Secretary hi. Hichun Holy Mary kiti hi, hitin bol in ti hi, Bible ka la, Bible a hi, hita hi, uniform na bol diu tin be lo. Hi kei hin, mi vaicha na bol thei ding, a ho jong bol thei ding tin. Kei hi, ka chang ken Holy Mary kiti. Ka loinu hin, a golu ka nang toh na hung ding, kei jong ka loi ka palai, a thil nai ti group na ring a chu, keiho sese hin. Group thil ma koima het lou pi chu. Keiho sese hin. Maicham ka bol a taona ka mang uva. Mi la ka gei khom uva, jing a vang uva tao. Hichu Holy Mary ka ni. Hichu ka doctor hi thusim pa hi, chapang ho koma ka ni sei, ka ni sei kha le. Ka chapa hi na, a ki beng lam biang khat sui min na. Tu chunga, houbung mi sese toh i tao diu ahi ti hi. Ha mu van mu min na le. Hichun, ka kibui di chal. Hichun ama a jong, houbung. Ama sese chun houbung, houbung, ya, houbung dan toh kitu lou ahi ta na. Hichun ha kan khel le. Hichun ka chate ho, ka u te ho, nao te ho, kithei lou le, anti phat chu ama aham thei kit e. Hichun jing le hin ka chate ho sese en kung a gong le. Ama, a u te, a upa te, naopa te, a kithouvin. Jing le kum kum a khai program hi ding hin, 11 na kichai tete ding kati. Hi 11 na en ne tete ding. Chuphat le, koi ham in langa kilungle diu, koi jouse jong kilungle thei ding. Keiho hi ka chenna ho gamla pharat kahi ve. Phai a cheng kahi chu pharat kahi. Moreh che ding loi, Chassad ho vang jagi ding hin, Litan che ding, Kangpokpi che ding. Ai nan ding ta kile thei ding. Hia chu hilanga ho jouse jong hin, ahithei le, hung set tan, tuna hung sanga tamjo, hung hin nang, jing le, hung ko ma khai, hung le, hi, kan gitna, mipa khat hina chu, nang tete ding ka dei a, chukit le, kei in ka pom u chu le, mi ho hin, taona i manpi uva le, tamtah houlim, tamtah kihil sanga chu, hiche taona pa chu natoh dam ti ka tahsan jeh chun, hung uvin nang taona ni hung manpi uvin ti khat na hin tin. Ani na, koi tobang ahung jou lou tah um jong le, lungset tah in tuna hung sese hin, hiteni, nupa dinga, vei khat beh ka tao tete ding ahi, ti ni gel a, ti, kan timna tin chan chai ta. Tepu a konin houlimna i ngaitha tauvin, aban i che kit u hitin, tua hi venu, insung venu aphat kilah ta ding ma ko hitin. Kipa um in. Tuni nikho hi Pakai Pathen in eilungset uvin, eithao sung ahiuvin, chule, lhunna ding te, sailam ahin. Pathen in damna man tamtah eipeh uvin. Hatlou kitah a eipeh le amasan, i Pa Pathen thangvahna kapeh nahi e. Tunia hi kei hi, kipa thu sei le, thilpha bol ati hin, epi na jong le. Kipa thu kasei masangin thilpha, kapen thilpha hin bol lam katin, aban tah le, kipa thu. Tunia, kilom sela, speaker pa, Pastor pa in, Professor in, ka chanu. Hah ni kin a hung bol, ka ngai ka na lu ka sa. Pa jong ka kipah lheh jing, ha pa in ka kipah in. Pastor pa chunga jong ka kipana sangtah in sung mi ka dang in. Ka kipana kan phong in ahi e. Aban le, vava in, ijat ham khat na sei tan, vava in na sei lou. Chuti le, kei ka, an jot phat le chun, ka jih doh in kan ban sem kha ding ahi ka kipah lou. Ijakai jouse tunin, Pastor pa thu ka veng um in tin, Pastor pa thu kong khat. Mati tong le, hoisel in, i nampiu, kong khat kan sim, kan de loupi tah ka sim. Chutile, aban le, vava in. Houbung mite, houbung mite dalhah ding tah jeh in. Ama in jong thilpeh khat abol nom in, hiche houbung. Tije tite in, sa abol a in kap le. Pu hi apoimo lheh jeng in. Akilhasam thim in hiche a chu, vava in ama min in, houbung chairman pa, in pe le kipah um inte. Ipi imama kamu hi hi jeng chu la ipi kahi. Kahin lou dan chu mi be ji kahi mong mong lou. Hijongle mi ngaidam u. Tuni a, artist a kikum. Artist jong kiti da khan ti mi pao ahi in kasei thei e. Lasa a kikum. Eima pao ti. Lasa a kikum. Chunga jong hin thil kha kibol nom in. Tamtah kibol nom in ahin keiho hin. Keiho nahetsau ahi tina. Inchen lam panga chu nahetsau ahi sei ngai hi in. Kihousah lheh lou le, kihet thei lou, tah in ima kisei chun tin. Na kalon na ding in, kei na kabe lou in. Abanin, Baba, Nambalu area, hona, ni tapi. Ama, ni Baba in, ka don na ding a pin mu ni. Tampi hi, ka u nom uve. Ahinla, ka u lo lo ko ve na dong kipa na u ba. Baba, na u paisa mo ki pe ya la, ka u su ni ke, u su ke kipa ke. Nangho jong damsel uvin lang. Hichu Lambalu area koi ho jong chu kisung na hi uvin. Pathen a um a le nangho jong. Hichu sanga hoi jo ka jo ka jo. Ka ta na nu le ba sanga thupi jo jong na mu ding ahi ti chu ka sei nom ahi e. Lambalu area, Lamka lam. Lungset tah in nung ding doh na lam na ka don na ding hen lam na don na kam na hi poi jong le. Tuti le na kisutu phat le thil mi se khat ni kichoh le lam va la tu le ana don na le a kan. Kei a hi, adil sa ti vin. Kei vang chu ni lum lou le kho kasa hi e. Ajeh chu, tuni chakhat na ichanu kila dinga, phai lang ho hin na, kam lang chana sei nang kei kama ahi e, ta ve a. Keiho ni pu ding hung gel lou, chu la, mo hung lou, kei va pe na na, ama No ko. Kei la ve pa hi ka kina na jeng ma me de. Na ko ke kiha ko jeng ma da. Ahile, ate kuling pa ma hi, ipi na hile, na ho te pa le kare. Do do chi hi lo, ei thei ta ai, chi da. Yo, ka kiha thu chi ai. Yo, ano min, pa lo ke kipa le, chi ni la chi chu. Wa wa te pu ahi, a ve te ho ahi. Ka dei ka ko ka kihou thei ni wa, ka kipa behseh le a kan sei ahi ko ve. Wa wa te pu jong hi. Ama hi het ko me thei ta ahi. A pen jong he kijou lou be ni ni jong le ama hi. Ti kya jong sei lou ni he. Ti ta a hin ko mang ahi. Aman, mi hen a ti kar se ni la ni sei lou le. Hi te, te ni ahi. Ama hi, ka kya Pathen in na ho na samlang gei gei vin, ka chol o tai ati banga samlang gei gei a ka he na he a kum bial pa hi. Ba ya te ko la ni pa hi, a te ko la ni pa hi. Alam na ke ya nga ga hi ka ma ga te ke ni. Su ma hi ke hi pa ka ha ke so. Hi jong le. Bai khat ding nge hi jong le kei chu. Na lama chu pang pang he. Hi te tu na ding jong le. Ama jong te tong kibei tu ding ahi ka um ding ahi tu ding. Hichi ahi tuni chan a tuni ahi. Thilpha tah tah lia ko ahi e ti ko ka sei lo um ahi e. Tuni hin. Tan ki kiha sei ki na jong le. Khat soh ni nan lang le i vet ta u ding se ding ahi. Ahivangin ken la, tuni hi ka nikho ahi, ka thu thu he ka ti kit na ahi e. Pathen in, i lungset in. Pathen in mi ko tha ahi. Tunia keiho insung a thilpha ahi. Keiho insung chu, kachan, dan theng a kasona ding ahi. Insung mite ho, koi koi ham samin, kadang in hula pen a eichanpi hung ham ti, kei mang thim ham lam kave e. Van le vannoi leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung e ti pa hi, hung kisa in kan sung pa hi hung e. Ajeh chu kakipah dan chu. Mi tamtah in. Chini ser khat ahilou le, hon ser khat ahilou le, chi ser khat gei gei na in pe den ahivangin chu. Apo, cha ken bang kaji jong ko in, ei jong chu akisei bang a. MA pass khat ni ki a chu. Abona hi ki jou lou ahi in. Tuni hin insung langa thilpha. Kin ka dei ta nu in lam hin lam. Mipi la lam ka ni. Tuchin ding ahi tai ti ka he. Tunia hi, ka insung uva thilpha hin bol jouse hi. Naboncha kei in Pathen in phatthei naboh uvin tin, na inchen uva jong. Sum le pai nabol nau hen lang. Ahilou le, neh le chah nabol nau hen lang le, keiho insung mite ho hin. Phatthei kaboh thei pouve. Kakipana jeh uva chu kaleh thei pouve, Pathen in. Ajat jat in phatthei naboh soh kei kanom thei pouve kasei nom ahi. Chutile Baba in, Baba chungchang a hi Baba thilpha hin pe chu ahi. Atam tam ahi. Neo tah tah na, neo tah tah na. Tuni chan gei a hi, tuni chan gei a hi. Thilpha nabol lou hi. Keihon kaleh thei lou hi. Ahi chu. Damsau tah tah jong hi. Bahara nin sumil uvin. Chutile, sentong na kikit na lai set uvin. Hiche chu keihon lhasam na hoiya kilhasam uvin ham. Pakai Pathen naboncha kei kahin. Abang lai hihen lang, anai hihen lang. Sopi, ahilou le, nu le pa hilou le, naote ho, ama ho, ama hilou le. Naboncha kei in, Pathen in damna man tamtah napeh uvin, Jesu na pai nabol nau ka. Athah, athah, phatthei naboh utin. Nampi jing tah a nu hiti chu, abon soh kei a, hiti chu kasei ahi. kahei tampi hi ahung kinei lai in na. Akilhin lou dan chu ichan chu kihi pove. Kingaithem u tin u, mi ngaidam uvin tia avel a kahin sei in. Tuni a, ipi ham, ahung ho jouse, phat pen lang hin, cha jong kidon ding ahiuvin. Tuni a, chanu te ho ahin, kavenu lam ho ahiuvin, insunga, kilama, cha oma kinganse ho, tisa meisa a, Pakai Pathen in ahuhdoh uva. Mipi hi la hi, don thei ding dinmun a ium diu. Cha oma ho chunga jong kakipah in. Amaho jouse jong Pathen in phatthei boh un tin, chutile, tute ho, ahilouleh insung mite ho. Tuni a hung ho jouse, hichun, hiche program hin, en ku me kisei ku. Cha a kibol ding akiti in, tuhin, hilai a ho, cha a um jouse hi kikhai phat le. In langa, in soh kei uvin lang. Atui lou thil thu nahi in na. Tui jongle, tui sia in hin neh pi uvin lang. Atui mo jong chun hop khat na jeng uvin. Atui jong chun tamtah na neh ding ahi, ati chu kasei ko nom in ahi e. Tunia ho jouse hin ineh khop diu va chu bu le me hi arrange um ahitan. Ineh lou va hile akhing thang a um hen nang hile na. Amaho dinga chu nom lou hi, ibonchauva hi. Chai don diu, chai don chai chai le iche ding u, ineh diu ti chu ken jong avel a kahin phon vel ahin tin. Tua hi achaina lang program chaina lang ahi, chadon taona ankong jong ankop ding hin tin. Ankong taona jong ankop ding hin tin. Tuni nikho a contact kahin lahna, mihem hina a, kijong kahin poi, seikhel, bolkhel, ahilouleh phat hin thum a, ahilouleh hung kipelou um kha jongle, kingaithem u hitin. Mipi ho jouse in nangaithem nau neichan dingin kahung taovin. Hichan chu tuni nikho a dinga program katolna achaina, akhumkhana hung ding ahitai. Tua hi phat chaina le ankong taona le chaho, chadon ding ho lhangdohna issue anei ding, Pa Thilthang, Local Committee Chairman ama hung ding ahi. Church Committee Chairman ama phat ahin kilah ding ahitai, toh kilhonin. Mipi ho jong ibonchan itouna mun cheh uva konin Pathen jal in ibonchan iding khom u hite, tun ama tou hite. Ingailu uva, hingjing uva jong kikhel ngailou ka Pathen u Hepa. Tahsa damsel a, pu khat, pu khat jong nangman. Boina hahsatna machang um u hela. Tuni vai, ka program u, apana, pana, ka pu chan. Damsel a nangman eiumpi uva, boina hahsatna machang um u hela. Ka naonu, ka chanu, ka sopinu, ma baba lha kin. Nangma min jal a damsel a ka manchai thei uva, i khen thei na pang ta ding, ka pang min lo hi. Pa tuni tua, mi sei ko jouse, kilha tu ni, ni a jong, ni a jong, phatchomna le khantouna machalna ahi thei a. Chule houbung mite a ding le, hung kai khom, keiho jouse a jong khantouna machalna ahi theina ding in. Tuni nikho a numa uva vah kilhahna chungchang a hung jouse hi, na phattheina le na vangbohna neipe diuvin tin ka thum hi. Pa, Pathen in kai tauvin, chasan cha jong le kan tol khom ding ho jouse nangman phatthei neiboh peh uva. Tahsa damtheina hia, lhagao lama khantouna machalna, ngailutna, soh theina dingin phatthei neiboh peh uvin tin. Ka bolkhel, ka tohkhel ho jouse nei ngaidam un lang, ka bolkhel ho uva le nangin jat ja phatthei neiboh peh uva, nang nei sompeh uva, nang min loupina jat dingin. Chan sei sei ngai lou, Pakai Jesu Christa min in kong hi. Ale, amani gari an kipu man jana. Ita. Lang ve o, Thu ho. Bu tu ho ve. Me sa na na phai kit tha. Ve kit in view. Long ve tau le. Okay. Ngailutna. Ngailutna. Ale, concession lo na. Concession lo. Ale, le, pai. Thanga, dei kha. Kichu kichu ai lo na. Soldoh bou. Soldoh bou. Mounu, mounu. Nila panin lhadohna program mana chal tau tin. Tua hi kan thei ding dinmun le kan hedoh thei ding dinmun a ding i Pau Pathen min thangvahna kan pe e, masapen in. Chuti hin tin, tutung Baba chungchang a kisukhomna uva hin thu sei ding ani a kah jouse sei jou kei tauvin. Hijeh chun tunia hi insunga ahen le aman teni jong i dalha u ahitai. Na kop lou hon, ima che hon ahitai. Hia chu amani thu chai vang la hon le pha ding ahin. Amani talou in chun keiho, in pha na hon, in bol jing hin kati. Ipi jongle phatnom tah na dingin, ken Pathen koma tang nan nei in na. Ima se um se louvin. Pau Pathen hatchungnung hepa. Ilungset uva, damsel a. Vava chungchang a kana kisukhom na ho, va hi. Kikhen thei ding le, kilhadoh thei dinga, ka um ding ka kipah in. Min lopi ka kipah in. Ajeh chun, ipi ham dop ju, ipi ju, iti ham ho chu, an het ju hin na. Chu chu, amasapen in kibol to leu chun thante. Ka dinmun in hin ngah jing katin na. Chu chu amasapen in pe lou tin. Be pa, be pa, be pa, be pa. Chi, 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 chi. Yo, be pa. Bai. Ju he, ma dop ju ham ka he, asei jong ka thei nai he. Hichi hi vai lun chu. Hichi chu kibol to thei tau chu na. Chal kit ning katin. Vava hi. Ani khu chat chu hi nai hi jong le na. Lhadoh ani khu iti gam chu ava nei kin lai kit tauvin na. Tuna hi, kipu ding themkhat kahin gong uvin. Hiche chu chu, ahin lui doh diu hin tin. Tu masang jep khat chun hoilam khat a mo lhadohna khat a kaja uvin. A list ahin sem uvin. Nung lama le, itobang ham ta lhadoh nu chun. In umna mun, na jun, umna mun bel thei lou a ma. Kinungle na bang ani kha le chang list sese hi khat jong pulha thei lou a, kimsel a, an kinung po de ti khat jong amin. Ni so vang che ho la bol da tau te, na. Pathen mina kipe lou hi ta jouvin. Adam thei jong le na ho thu. Aphat thei jong le na ho thu. Amin pha jong le na ho thu, amin se jong le na ho thu ahitai. Na ho khat a kakoi u ahitai jeh chun. An kilhonpi doh tha thei dingin tuni nikho hin. Thil themkhat kagong uvin, so se chu. Insunga holoi in. Polanga hin tungdoh uvin lang. Na. Amasapen custom pa chan chi pi. Custom a chu bengkong tiu la mo. Jong le bengkong to reng khat nai bol u tan na. Longkai ti diu ahitai. Kongvo ahin, tucha ahin, nam ahin na. Ti nam ngal van a lamkai ding. Baba ni kipu ding a lamkai ten ahi. Ajo le hiche sumkan na. Sumkan ahi hiche. Sumkan bel. Hiche mi upa umna um teitei ding ahi bou ve ama hi. Ahile. Sakong chu la. Choi ta ro diu ham. Sahap. Ahile, sahap chu tan tu na. Tua dang se chu extra ta chu. Deisa ja kan pe diu na. Nang vailhun nau ahin, tuni houbung program kin loupi tate ho, Pathen mina, ichan u naunu, Vava lhadohna kin program ho jong boina umlou helin Pathen in damsel a eimapui in tua hi in muna kona in lam jon ding nahi tah jeh uvin, lamkah tuikah jong Pathen in nalhonpi uvin tin, adalhah insung mite a ding a jong chanu khat puidohna jong la mo ding ahung Pathen in lungmon tah a insung mite jong Pathen in umpi dingin Pathen min in i taovin ahi. Jongle tunia hi mou, Johan Seitan insung upa Thang in mounu nungjing lui ding ti ho chu, ti ho chu, jongle mou hin la te hon, ni kivetsui jep min tin, jinglang le hin houbung lamkai ho hi, ahung thei thei khat le ni um jongle, hiche jousanga ate pu ding pan, houin a sei bang si program tin tel ka hung kate na. Chu kan lap dungjui uva. Hin tin, ka hung thei lou uva hijongle, nei hethem diu a, hung chu khat le ni chom tho nante. Kipa me tu chunga, kin le to kun te ho. Hilai insunga athum lei cha i um ni uva, i taona ho Pathen in asangin a. I kah uva, vannoi leiset boina, thi theina, man theina, mi tamtah um jongle chota Pathen in eichom khan uva. Tuna hiche insunga kona jong, chanu, naonu Vava jong, Pakai gingput tah a, ting nei dinga hung kigotna, ama chunga jong, houbung lamkai hung kipapi lheh jeng uvin ahi. Jongle tunin aphatna hoina ho jouse hung ija soh kei tau, lang ho ha sei tapou tin am. Jongle tuni vaipon ding nahi ta jiuvin keiman, imuna kona lamkah damsel a Pathen in alhonpi na diu le, insung houbung mite lungmon lhamonna, Pathen in aumpi jing na diuvin Pathen in a taona tomcha hin mang kate na ho jousen Pathen in geldoh soh kei na taona nei u te o. O loupi pen hing jing ka Pau, deitah ka Pathen u. Pakai, na lungsetna ka chang uvin. Ka program gonte ho nangman boina umlou hel uvin hiche ka chanu Vaneo, Vava lhahdohna ding program te ho. Ka gon uva pat in alang alang a kinoptona te ho, Pakai nangma henga ka taonau le ka thumna te ho na sangin. Tuni nikho phat tah jong hin Pakai nangma min loupi tah dongsang nan ka lhachai in. Tu phat tah hin in muna kona program jouse kichai ta jin. Ka naonu Vava hi Pakai, ama hi kipui ding ahi ta jiuvin Pakai Pathen nangma in. Tua hung kalson diu, gari a hung lamlha diu, in lam jona, Imphal lam jona che ding ahi ta jiuvin. Hingjing Pathen nangman hin lhonpi in lang, lamkah tuikah a boina hahsatna jat chom chom ho toh nangman injin chunga nangman hin lhonpi jing din a koma panpina thum ka taovin ahi. Amen. Ai langa che ding jouse chu ka be teni chu soh kei diu ahi o. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, O Lingchitan boinu. King lei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Vangam sotna lampi hihen, singsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan Boinu. King nei dingin sol tange. Hamjang pha lang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka chungnung ngai chetang kate, king nei dingin. Ka toi don lai lulheh jongle, na thu hi nel nel pong kate, singsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chinge he no. King nei dingin chetange. Hamjang pha a ka hung kit e. Pakai malsomna toh hung lhon nange. O ka nao Boinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Singsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, singsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan Boinu. King nei dingin sol tange. Hamjang pha lang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao Boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka chungnung ngai, che tang kate, kei ngai ding e. Ka toi don lai lulheh jongle, na thu hi nel nel pong kate, sing sung le Pakai.